Jestem dziś wykończony. Dobrze, że takie rozmowy kwalifikacyjne nie trwają codziennie. Naprawdę bardzo to męczące, wiesz? I jak? Znalazła się jakaś nowa sekretarka? No wyobraź sobie, że tak. I to dziewczyna, która 2 tygodnie temu przyjechała do Rybnika na studia. Nazywa się Katarzyna i pochodzi z jakiegoś małego miasteczka. No, właściwie wiesz, to ona jako jedyna miała odpowiednie kwalifikacje. Ładna? Ładna, bardzo inteligentna i wyjątkowo skromna. A zresztą, czy to ważne, czy ładne? Wiesz, dla mnie w pracy liczy się przede wszystkim fachowość, no i zaangażowanie pracownika, prawda? No. A propos fachowości, powiem ci, że dzisiejsza kolacja była naprawdę pyszna. Powiedz mi, skąd ty bierzesz tak dobre mięso? Mama poleciła mi pewnego swojego znajomego. Znają się z czasów szkoły średniej. I nazywa się Gienek, jest myśliwym. Kupiłam od niego trochę różnej dziczyzny. Cieszę się, że ci smakowało. Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.